Фӏэхъус узох, адыгэ и бын. Къамылыкъуэу си жылэжьым и жылэм сыхэкӏыкӏыу Балъкъ псыхъуэ сыщыдэхъуэм, си хъуреягъым щыхъу-щыщӏэм гу лъыстэу сыкъэхъуащ. Хъуапсэ фхузиӏэщ, зыхузиӏэжщ. Псэ зыӏуту къыддэпса псоми захуэдгъэпсыжу дызэщӏэпсу дыздэпсэуныр. Нобэрей нэтынри а хъуапсэм къыхэпскӏыкӏащ. Мазищ ипэ ди малъхъэм я деж дыхьэщӏу Нартан дыщыӏэу я хадэм сихьат, жыг щыкӏамэ сеплъынщ жысӏэри. Хадэм сихьэмэ, дунейр и инагъыу, и щхьэкӏэ унэмыплъыс жыхуаӏэм хуэдэу кхъужьеижь итт. Кхъужьейм сеплъащ, къызэплъыжащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а пщыхьэщхьэр кхъужьейм и щӏагъым сыщӏэту схьащ. Нобэрей нэтынрикӏи а кхъужьеймрэ сэрэ зыри жыдмыӏэу къэтпсэлъам къыхэпскӏыкӏащ. Адыгэр лъэпкъыжьу, жылэжьу хы тӏуащӏэм ижь лъандэрэ щощӏэ, уэм хэхъухь-хэщӏыхьымрэ щӏым техъухь-тещӏыхьымрэ гу лъитэу, хищӏыкӏыу. Лъхугъэри кӏыгъэри щыкуэд щӏыпӏэщ адыгэм и хэкур. Ахэм хигъахъуэу къогъуэгурыкӏуэ ди лъэпкъыр, мэшымрэ гъэшымрэ игъэшу, игъэбагъуэу, мэкъумэшыщӏэ хабзэжь иӏэу. Щӏыгур пцӏанэу къэмынэн щхьэкӏэ жаӏэурэ щӏы кӏапэу ягъуэтыр явэрт, ящӏэрт, ясэрт ди япэ итахэм. Адыгэм и мэкъумэш культурэр уэщӏыр щыщӏэм къыдэщӏэрэщӏащ. Ар къыщӏегъэбыдэ ди адэжьхэм гурэ псэкӏэ ягъэпса, ӏэрэ лъэкӏэ къагъэхъуа, сыт щыгъуи къадекӏуэкӏа жыггъэкӏ хадащӏэ культурэм. Адыгэм пхъэщхьэмыщхьэ лӏэужьыгъуэ куэд къагъэщхьэпэу, кӏэлъыплъу, ирагъэфӏакӏуэу къэгъуэгурыкӏуащ. Нобэкӏэ мы нэтыным ипкъ иткӏэ зи гугъу тщӏынур абыхэм щыщу мыӏэрысеймрэ кхъужьеймрэщ. Адыгэм и сыт хуэдэ щӏэиныжьым теухуауэ упсалъэми, абы теухуауэ зыщыбгъэгъуэзэн щхьэкӏэ япэ дыдэу зыхэплъэжыпхъэр нарт эпосыращ. Атӏэ сыту пӏэрэ нарт хъищэхэм жаӏэр ди хадэ гъэкӏыным теухуауэ? Нарт эпосым щыщ ӏуэтэжхэм куэду ущрохьэлӏэ мыӏэрысеймрэ кхъужьеймрэ и гугъу ящӏу. Хъыбар зыбжанэм дыкъытеувыӏэнщ. Бэдынокъуэ нартхэ къахилъхьа хабзэфӏыр жыхуиӏэ ӏуэтэжым мыпхуэдэу къыхощ. Бэдынокъуэ и щхьэр ӏэтауэ къикӏухьурэ мэзхэр, къуэхэр, пабжьэхэр щӏищыкӏыурэ гъейм къелауэ зы мыӏэрысэрэ зы кхъужьрэ жыгыжьитӏ гуэрым пыту къилъэгъуащ. Дэкӏуейри, мыӏэрысэри кхъужьри къыпичри, нартхэ яхуихьри, абы и жылэр хасэжри, гъэ къэс кхъужьи мыӏэрыси нарт щӏыгум къыщыкӏ хъужащ. Нартхэ гъаблэ щыхъуам Бэдынокъуэ и адэ Бэдын и упщӏэжкӏэ жылэм мыӏэрысэрэ кхъужьрэ яхуэбэгъуэжауэ щытащ. Егъэлеиныгъэ хэлъми, шыпсу гъэпсами, мы ӏуэтэжыр зытеухуар ди адэжьхэм япэ дыдэу мэзым щыкӏ мейхэмрэ кхъужьейхэмрэ ӏэрысэ зэращӏар армырауэ пӏэрэ жызоӏэ си щхьэкӏэ. Етӏуанэ хъыбарри куэду гъэщӏэгъуэнщ. Ар еджэрыкъуей адыгэхэм я деж щатхыжауэ щытащ, и фӏэщыгъэр Нарт Дэгу и къуэ Дэгуджэ и хъищэ. А ӏуэтэжым къызэрыхэщымкӏэ, Нартейм Дэгу и цӏэу зылӏ исащ. Лӏым къуэ къыхуэхъутэкъыми, и гуащэм щӏэн-сэн гуэрхэр хэлъу мыӏэрысэ иригъэшхри, абы иужь щӏалэ къахуэхъуат, жи. Абы ещхьщ Нарт Дэгуджэ и къэхъукӏэ жыхуиӏэ ӏуэтэжри. Ауэ мыбдежым Нарт Дэгу тхьэрыкъуитӏ зэпсалъэу зэхех, Дэгу и гуащэм мэз гуэрым щыкӏ мыӏэрысейм пыт мыӏэрысэ нэкӏущхьэплъыр зэрыпсэууэ иригъэшхамэ, щауэжьей ягъуэтынт, жаӏэу. Арати, Дэгум жыг жыхуаӏар къегъуэт, допщей, мыӏэрысэр къыпеч, и унэм къехьри, Нэхулъэ гуащэ ирегъэшх. Иужькӏэ Тхьэм зэрыжиӏэну и пӏалъэ къосри, ялъэгъуам я нэхъ дахэу щауэ къахуохъу. Мыбдежым мыӏэрысэр бэвыгъэм и нэщэнэу къакӏуэу жыпӏэ хъунущ. Шыпсэ къудей мыхъуу, мы ӏуэтэжми, мащӏэми зы пэжынагъ гуэр хэмылъу пӏэрэ жытӏэу дыщегупсысым, мыр зэхэдгъэкӏащ. Нобэрей щӏэныгъэм къызэригъэувымкӏэ, мыӏэрысэр цӏыху псомкӏи фӏыщ, ауэ псом хуэмыдэу абы хэлъ пкъыгъуэхэм я фӏагъ йокӏ цӏыхубз лъэрымыхьым. Ищхьэжыращи, мыӏэрысэр абы аткӏэ щымыӏэжу цӏыхухъум и узыншагъэмкӏи зэгъщ, щхьэпэщ. Тридцатый годым экспедицэшхуэ иӏэу Вавилов жи ди академик нэхъ цӏэ иӏэу, щхьэ иӏэу ди учёнэшхуэ иджыри къэсхункӏэ дэн дей тхылъхэм къыхагъэщым делегацэшхуэ иӏыгъыу абы иностранный делегацэ и гъусэу къакӏуэри Северный Кавказ зэщыту къалъытауэ щыта. Дэнкӏэ нэхъыфӏу пӏэрэ, дауэдэу щыту пӏэрэ, сыт хуэдэ къыщыкӏыу пӏэрэ, мыбы сытхэр къыщыкӏыу пӏэрэ, жари абы щыгъуэ къикӏухьщ, никӏухьщ абымикӏи дэ тщӏэпс морей ӏуфэмкӏэ ди адыгэ адрейхэри здэпсэу Майкопкӏи щыӏэхэщ Краснодарский крайм, абы нэмыщӏэжкӏэ Ставропольский крайми щыӏэхэщ, абы нэмыщӏкӏэ мыдкӏэ Чечня жыхуэтӏэми щыӏэхэщ, Осетиеми щыӏэхэти, Къэбэрдей-Балъкъэрым мис мыдэ ди щӏыналъэм хуэдэу нэхъ Зэщытым теухуауэ дунеягъэра жыхуэсӏэр, уэшх къешхми, температурэ щыӏэмкӏи, псы щӏэгъэлъэдэнымкӏи, сыткӏи нэхъ мыӏэрысэ нэхъыфӏу, мыӏэрысэӏэм вообще псорикӏи плодовэ нэхъыфӏу зэрыщытыр, нэхъ зэрыхуэкӏуэр. итӏанэ нэхъыфӏу мыбы нэхъ фейдэ иӏэу зыгуэр къызыпыпхыныр абы къиухутэри ауэдэу жиӏэри итхауэ щыта. Ар иджыри мо Москва Академие наукхэм я тхылъ а историем япэм къыдагъэкӏамэ, Вавиловым и тхылъхэм ауэдэу тхауэ итщ. Ди хэгъэгухэр сыт щыгъуи кхъужьеибэт, меибэт. Мэз кхъужьейр ӏэрымысу къыщокӏ бжей, жыгей, тхуей мэзыжьхэм хэту. Абы и лъагагъыр метр тӏощӏрэ пщӏым нос. Кхъужьейм дыгъэр апхуэдизу ифӏэфӏщи, зэран къыхуэхъу жыгхэр пыбупщӏмэ, щӏэгъэхуэбжьауэ зиубгъун, псынщӏэу кӏын щӏедзэ, пхъэщхьэмыщхьэу къыпыкӏэм хуэдитӏ-щыкӏэ хохъуэ, езы жыгри куэдкӏэ нэхъыбэрэ мэпсэу. Кхъужьейм апхуэдэ хьэл зэриӏэр адыгэм ижь лъандэрэ къигъэщхьэпурэ къекӏуэкӏащ, къызэрыгуэкӏ мэзыр хуэмурэ кхъужьей мэз ищӏу. Мейри кхъужьейм хуэдэу хы тӏуащӏэм, Кавказым куэду щокӏ. Абы адыгэр иджыри мэз мейкӏэ, къущхьэ мейкӏэ йоджэ. Къущхьэ жыхуиӏэм бгылъэм къыщыкӏ къикӏыу аращ. Мэз мейуэ ди хэкум итыр зы лӏэужьыгъуэ закъуэщ, икӏи нэхъыбэм ар кхъужьейхэм я гъусэу къокӏ. Метр мин хуэдиз зи лъагагъ бгыщхьэхэми ущрохьэлӏэ. Жыгым метрипщӏ, тӏощӏ хуэдиз и лъагагъщ, баринэ дахэу мэкӏ. Абы апхуэдизкӏэ фӏагъ куэд къыдокӏуэри, цӏыхум ахэм гу лъимытэу къэнакъым. Ди япэ итахэм пхъэщхьэмыщхьэ жыгхэр куэд щӏауэ къызэрагъэщхьэпэр лъэщу къыщӏегъэбыдэ 1700 гъэм Кӏахэмкӏэ щыӏэ Мыщакъуэ псыежэхым деж Эрмитаж музейм и археологхэм къыщатӏэщӏыжа хъугъуэфӏыгъуэхэм. Гупым нэхъыжьу яхэта Осташинский Сергей зыпытщӏэри ӏуэхум и пэжыпӏэр жедгъэӏащ. 1700 гъэм Мыщакъуэ псыежэхым и ӏэгъуэблагъуэхэм щыӏэ бгъуэнщӏагъым деж пасэрей цӏыхухэм я пщэфӏапӏэ, гъэтӏылъыпӏэ къатӏэщӏыжащ. Псом нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэн ящыхъуар кумбым илъу къагъуэтыжа мэзкхъужь гъэгъуахэращ. Ахэм я бжыгъэр зы тӏощӏырыпщӏ хуэдиз мэхъу, ноби ди мэзхэм щӏэту узыщрихьэлӏэ мэзкхъужьхэм инагъкӏэ ятохуэ. Къагъуэтам и ныбжьыр дапхуэдиз хъуми къащӏэн папщӏэ Урысейм Новосибирск фӏэкӏ щамыщӏ радиоуглерод анализым хуэдэ ящӏати, илъэс минитхурэ щихрэ щэщӏрэ тӏурэ хуэдиз и ныбжьу къыщӏэкӏащ. Абы нэхърэ нэхъ ныбжьышхуэ зиӏэ кхъужь Урысей Федерацэм иджыри къыщагъуэтыжакъым. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, кхъужьхэр зыщӏэлъа бэвэщыр адыгэхэр къызыхэтэджыкӏа Мейкъуапэ культурэм щыщщ. Пасэм цӏыхухэм фошыгъу ящыщӏэти, ар куэду зыхэлъ мэз кхъужьхэр зэхуахьэст. Аращ-тӏэ, сытри къызэрыгуэкӏыу къожьэри, акъыл, лэжьыгъэ, щӏэныгъэ япхьэлӏэмэ, гъэщӏэгъуэн, щӏэщыгъуэ мэхъу. Адыгэр набдзэгубдзаплъэщ, гу лъимытэнкӏэ ӏэмал иӏакъым жыгхэр зэрызэхэкӏэм, зэрызэкӏэрыкӏэм. Абы гу лъыпта иужь, хуэм-хуэмурэ уигу хуокӏуэ зы жыгыр адрей жыгым дэбгъакӏэ зэрыхъум. Апхуэдэу къыщӏэкӏынщ пасэрейм жыг дыгъэкӏэн зэрыщӏидзар. Адыгэм жыг хадэ гъэкӏыным теухуауэ сыт лъэкӏами, псом и лъабжьэр жыг дэгъэкӏэныр хабзэжьу зэрызэрихьарщ. Дэри адыгэм и жыг дэгъэкӏэкӏэр сыт хуэдэми зэхэдгъэкӏыну гупыж щытщӏым, хадэ гъэкӏыным хэпсэукӏ Абзуан хьэблэ, нобэрейуэ жыпӏэмэ Къулъкъужын Ипщэ дыкӏуащ, дыздеблэгъари Бабыгуей Муса и дежщ. Муса и ныбжьыр илъэс пщӏейм фӏэкӏащ, нобэр къыздэсым и лъэр жанщ, жыг хадэшхуэ зэрехьэ. Дэ ди адэхэм зэращӏу щытам абы теухуауэ дэ тлъэгъуам хуэдэурэ тщӏыуэ аращ. Сэ си адэр илъэс блыщӏым щӏегъу зауэм кӏуэри хэкӏуэдащ. Абы ипэкӏэр жыг езым дидза, дэ адыгэ дэдзэкӏэкӏэ дэддзауэ иджыри сэ си хадэм итщ. Абы иужькӏэ си къуэшхэм нэхъыжьу плӏы арикӏ лӏахэщ, щыӏэжкъым. Нэхъыщӏэ дыдэу яхэтар сэращ, сэ сыкъэнащ. Сэ си хадэм сыт хуэдиз жыг имытымэ, дэзыдзар сэращ. Адыгэ методщ зэрыдэддзэр. Урысхэм напӏэч напӏэу дадзэ напӏэкӏэ. Дэ пхъэр абы пхъэзыр жоуэ паупсыкӏри, а пхъэзырыр ахуэдэу зыщӏи щыӏэщ. Ауэ сэ личну си адэми си къуэшхэми сэри зэрытщӏу щытыр пхъэ цӏыкӏуитӏ, жыгыр пыдохыр абижми, а пхъэ цӏыкӏуитӏыр Абы дыдогъэтӏысхьэ. И фэр тепхын хуейкъым пхъэ цӏыкӏум. Аитӏу дэддза иужькӏэ щыдохуэж, сагъызрэ дагъэкӏэ тхъукӏэ зэхэтщӏурэ ауэдущ иджыри къыздэсым зэрыхэтдзар, иджысту зэрыдадзэр пластилинкӏэ. Ар нэхъ тынш, ауэ сагъызкӏэ дэбдзар Тэмэму псымыкӏуу пщӏыуэ щытым, жыгыр дэкӏэгъуафӏэ нэхъ докӏэ, псымыкӏуу нэхъ иӏыгъщ. Иджы ар абы гъуща иужь икъузу къыщыщӏын ӏэкӏэ жоуэ ахуэдэу егупсысыни хэтщ, къыщыщӏыркъым. Жыг дэбдза къудамэ цӏыкӏухэр хэхъуэхукӏэ я здэбдзам декӏэ къокӏри хэхъуэхукӏэ сагъызыр щыщӏыӏэм и дей мэдийри ар къегъачэ. Жыгыр щыхэхъуэм щыхэхъуэм дей ар зыкӏи зэран хуэхъуркъым, езыр-езыру къокӏ. Иджы абы дэдза жыг зыгуэркӏэ дэбдзамэ хъуащ жыхуэпӏэр абы ущыгугъ хъунукъым. Жыгыр зиӏысыр пщӏэн хуейщ. Щӏыпӏэм щезэгъ, щӏыпӏэм щемызэгъ. Абы ищӏыӏужкӏэ абы къыпыкӏэр бэзэрым пхьакӏэ ямыщэхуу, цӏыхум дахэ-дахэу яхуэмышхыу, ӏэфӏи щӏэмылъу ахуэдэ жыг куэд ӏей щыӏэщ. Щэ ныкъуэхэм щӏигъу сорту сэ дэздзащ. Абыхэм щыщу сэ си щӏыпӏэ сыздэпсэум щезэгъыу, нэхъ тэмэму, нэхъ ӏэфӏу, нэхъ дахэу, нэхъ ин хъууэ. 70 сантиметрэ ищхьэкӏэ укъэкӏуа иужькӏэ паупщӏ. И щхьэкӏэ цӏыкӏури къыдагъэжри, ахэр жыг хъужыр абы иужькӏэщ. Абдей пыбупщӏам къудамиплӏщ къытранэр. Абы иужькӏэ жыгыр жыгым елэжьым езым ещӏэ дауэду ищӏынуми. Ауэ сэ зэрысщӏыр ауэдущ. Ар зы дэкӏащ. Абы къудамиплӏ-тху и лъабжьэхэм къыщыщӏэдзауэ, лъабжьэ дыдэм дыдодзэри-щэ, абыхэм къыщыщӏэдзауэ къэкӏхэр иджы абы щыщу дэ дызыхуей зы, сэ сызыхуей зы къызогъанэри, согъэкӏ. Ар апхуэдэу хьэ хъурэ, ар апхуэдэу щӏэнэхъыфӏыр мыращ. Жыгыр къудамэ и лъабжьэмкӏэ инышхуэу зэгуэту куэд къудамэ зыщыплӏкӏэ дэбгъэжейрэ къапыкӏыу щытмэ, Жыгыр къыпыкӏа иужькӏэ кхъужьыр хьэлъэщ, къудамэхэр ефыщӏ, жыгыр ефыщӏ. Одноствольнэу бгъэкӏыу щытмэ, зы къудамэр адрейм телъыжу зэдэӏэпыкъуу щытщи, мы щӏалэ цӏыкӏухэми езгъэлъэгъуащ абы и мыхьэнэуэ иӏэр. Мо кхъужь хьэлъэм кърешэхри пимыщӏыкӏын щхьэ езыр-езыру зэрыӏыгъщ. Нэхъ тыншщ, нэхъ теувапӏэ богъуэт. Жыгыр къабзэу зехьэн хуейщ, тэмэму ухъуэнщӏын хуейщ. Жыгыр жыжащэ бгъэкӏыу щытмэ, хьэщхьэтеуэрамикӏ, нэгъуэщӏмикӏ ебгъэкъутэ хъунукъым. Мис абыхэм теухуауэ дэ Дыкӏэлъыплъыжу щытщ жыгхэм. Абы дыкӏэлъоплъыр абыми, тэмэму зэрыхъунум хуэдэу дэ дызэрагъэсам, дыкъэзылъхуар, ар къэзылъхужахэм ижь-ижьыжкӏэ къекӏуэкӏахэр абыхэм хуэдэу тщӏыуэ аращ дэ. Ар дэ къэдгупсысауэ абы зыри хэлъкъым. Ауэ дэ. Сэ сеплъауэ щытащ абы урысым зэрыдидзэмкӏэ. Дэдзэгъуафӏэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нетӏи жысӏащ пхъэзырыр жоуэ пеупщӏыр, мыпхуэдэу пхъэзыр цӏыкӏум ещхьу пеупщӏ. Абы мис мыпхуэдэу къосуи зыр зым дэзыгъэкӏэж щыӏэщ. Ар иджы а дэбдзэри зыдэбдзэри зэхуэдизу щытын хуейщ. Ар щыдэбдзам и дей зэщхьэщыбгъэкӏ хъунукъым. Абы щыпхуэнуӏэм щыпхуа иужькӏэ хъыдан быдэу къепшэкӏыу зэхуэдэу щымытмэ, мо жыг зыдэбдза цӏыкӏум псы къишэр зэхуэзэнукъым. Мис ахэр Тыншкъым, мы дэ зэрытщӏым нэхърэ нэхъ тыншу зыри абы яхэткъым. Ди адэм дэгъэкӏэным теухуауэ и нэ цӏыкӏурикӏ ар гъэмахуэм дей, зэрысщӏэжымкӏэ, къригъэжырти, ар къытригъэжт, моуэ дигъэтӏысхьэти, ирипхыжырт. Ауэ дэдзыгъуэм дей пигъэжт, сэфӏ иӏащ абы моуэ сэ къуаншэ гуэр, абы щыгъуэ арат щыӏэр нэхъыфӏ дыдэу. Езыри къуаншэу, ӏейуэ шэрыуэу пӏыгъыну, и дзэри къуаншэу фӏэбгъэнамэ фӏыуэ къыпиупщӏу дэнкӏи. Абыкӏэ жан дыдэу зэрихьэт сыт щыгъуэкӏи пигъэцӏэфтт, и моуэ хуэмурэ и пэр адэу жыгым хэмыхьэу, Амыстым дей зыгуиупщӏыкӏт хуэмурэ къехыуи, пэмцӏэ тӏэкӏу ищӏт а дидзынури, абы и дзакӏэр моуэ тӏэкӏунитӏэ щӏэфын хуэдэу абдей дигъэтӏысхьэрти, шэхудэкӏэ игъэбыдэжырт, псы дэмыхьэну, жьы дэмыхьэну. Ауэдэт абы зэрыдидзу щытар. Сэ ауэдэ дыдэу а япэрейхэм срихьэлӏакъым, ауэ Иджыпсту щыӏэр дэращ ар абы щыгъуэ. Иджыпсту а подвойр сэ а подвойр а зыдагъакӏэра. А зыдагъакӏэри къыдогъэкӏ, къыщыдмыгъэкӏым дей а питомник, плодопитомникым дей къыщыдощтэ абыжэми дэ дигу ирихь Жыгыр, дэ дигу ирихь сортыр, абы а черенок жыхуаӏэр сэ ар дыдодз абыжэми гъатхэм щӏым дохьыж. Къудамэм къудамэр дадзура? Къудамэм къудамэр дадзура. Ахъум почкэ еда современнэ, дэ адыгэм игъащӏэм къудамэ къудамэ дэддзаура? Абы нэхъыфӏ хъун щхьэкӏэ тӏо дэдзыгъуэ жыгым дадз, зэкӏэ мыхъуу тӏо. А жыгыр тэмэму къэкӏын щхьэкӏэ, а жыгым тэмэму и сорткӏи сыткӏи зиужьын щхьэкӏэ, мис ауэдэу дощӏри, питомник жыхуиӏэм дохь хыдосэжри. Иджыри ар щӏымахуэм мартхэм дей ауэдэу дыдогъэдз абыжэми, ар опилкэм хэлъу зы мазэкӏэ щыдогъэлъ абыжэми, гъатхэм щӏым температурэ хуабагъэ къызэрищту щӏым дохьыж. Ауэдэ метод дэ дызытетым зы илъэсым а жыгыр жыгыфӏу зэ бжьыхьэм дей хэпсэ хъуну ауэдэу къыдогъэкӏыф. Сэ лӏыжьхэм жаӏэжуи зэращӏуи щытар сэ сщӏэжыр, мис а черенокыр пхъафэмрэ пхъэмрэ я зэхуакум даӏути, гъатхэм. Мис ар якъузыжт, зыхуей хуагъазэти, мис апхуэдэу дагъэкӏыу. Сэ слъэгъуари ара, ди адэшхуэм и адэм зэрищӏу щытари мис апхуэдэущ. Къэпсэлъауэ хъуам жыг дэдзэным теухуауэ жаӏар къапщтэмэ зэтохуэ. Ауэ зэгъунэгъуитӏ я мэл бжыкӏэ зыкъым жыхуаӏэращи, къуажэкӏэрэ, жылэкӏэрэ, унагъуэкӏэрэ жыг дэдзэнри зэтемыхуэу щытауэ къыщӏэкӏынщ. Абы и щхьэусыгъуэр цӏыху къэсыхункӏэ езырыжу, щӏэныгъэр хигъахъуэу, ипэкӏэ зэрыкӏуэным иужь иту къызэрыгъуэгурыкӏуаращ. Адыгэм жыг дэгъэкӏэныр хабзэжьу къазэрыдекӏуэкӏам, абы теухуауэ щӏэныгъэшхуэ зэраӏэм щӏэныгъэлӏхэми гу лъатауэ щытщ. Псалъэм папщӏэ, академик Жуковскэм. Адыгэхэм пасэм питомникхэр яӏакъым икӏи жыг дэгъэкӏэныр щрагъэкӏуэкӏыу щытар пхъэщхьэмыщхьэ жыгыщӏэхэр ӏэрымысу щыкӏ щӏыпӏэхэм дежт, жыг ӏэрысэ лӏэужьыгъуэфӏхэр абыхэм я лъэдийм дагъакӏэурэ. Хышхуэм, Средиземное морем и ӏэгъуэблагъуэм щыпсэу лъэпкъхэм ящыщу жыг дэгъэкӏэныр псом япэу, алыджхэми япэу баскхэрат зыщӏу щытар, икӏи абы иберхэр хурагъэсауэ щытыгъащ. Ауэ баскхэр я къежьапӏэкӏэ, я лъапсэкӏэ, дауикӏ Кавказым пыщӏати, аращ ахэм жыг дэгъэкӏэныр къыздырахар. Жыг дэгъэкӏэным и къэхъупӏэ-къежьапӏэр Кавказыращ, Индием абы зыри хищӏыкӏтэкъым. Жуковский Петр. Адыгэхэр жыг дэгъэкӏэным, хадэщӏэным хуэӏэзэу зэрыщытар япэ дыдэращи, езы лъэпкъым и фӏыщӏэщ. Етӏуанэу абы щхьэусыгъуэ хуэхъуащ лъэпкъыр пхъэщхьэмыщхьэ жыгхэм, мэзхэм хэпсэукӏыу зэрыщытыр. Абы къинэмыщӏауэ, адыгэхэр ижь лъандэрэ зыщыпсэу хэкужьым и климатыр, щӏыгур, дунейр апхуэдизкӏэ жыг мэз кӏыным къыхуэгъэщӏащи, къуацэр къипчу щхьэкӏэкӏэ ипсэжми мэкӏ жыхуаӏэм хуэдэщ. Ауэ уэщӏым езыр-езыру щыщӏэным ежьу щысакъым пасэрейр. Щымыӏэр къигъэхъуурэ къэхъугъэм хигъахъуэрт. Я лъапсэм къегъэщӏылӏа мыщхьэ хадэхэм нэмыщӏ ди адэжьхэм мэз хадэхэри ягъэкӏт. Нобэ къэбэрдей адыгэхэр здэдэс къуажэхэм уеплъымэ, мэзкӏэ нэхъ зэпэщу псэухэм ящыщщ Дыгъужьыкъуейр. Жыг дэдзыным, ар мэзым къыщыгъэкӏыным и лъабжьэр жыжьэу Аддэ къыщожьэр, лъэпкъыжьхэм я хабзэу къекӏуэкӏауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пхъэщхьэмыщхьэр цӏыхум мэзым куэдрэ и гъащӏэр щихьырти, абыи щигъуэтырт. Къуалэбзуми хьэкӏэкхъуэкӏэми ар бжьыхьэм дей шхыни яхуэхъурт. Ди адэм ар фӏыуэ зыхищӏыкӏырт. Абы и адэм и адэжым къыжриӏэурэ щытауэ ищӏэрти, губгъуэм щиткӏэ, мэз кӏапэхэм абы щыгъуэ куэд щыхасэрт. Дэ ди щӏыпӏэхэр мэз, мэз итщ куэдуи, абы дихыурэ мартхэм игъэхьэзырт. Жыг дидзынум и къудамэ цӏыкӏухэр къыпиупщӏт. Псыфу кӏуэцӏишыхьт, пшахъуэм хилъхьэти, абы хигъэлъурэ мэзым ихьт, майхэр къыщысам деи. Мэзым аддэ нэхъ икуми, и гъунэми, мей цӏыкӏуми, нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ дэкӏэгъуафӏэу сокуфӏу узышэн игъуэтмэ, ахэр пиупщӏрэ дидзу, кхъужьейрикӏ, мейри абыхэм дидзурэ кхъужьи, мыӏэрыси зэмылӏэужьыгъуэу куэд дидзащ. Икъукӏэ игури и псэри етауэ икӏи тепсэлъыхьэрт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм фӏыуэ зыхищӏэрт. Губгъуэм итым сыт щыгъуи губгъуэм псы щыбгъуэтыркъым. Псы пхуэлӏамэ, гъэмахуэ хуабэм е мыӏэрысэ цӏынэуи ирырехъу ар мыхъупауи, ауэ мыӏэрысэ, кхъужь, ахэм псыхуэлӏэ фӏыуэ ирагъэкӏ. Псапэшхуэ пылъщ. Мэзауэ кӏуауэ лӏыщӏэтхэми, чауэ кӏуауэ лӏыщӏэтхэми, ар нэхъыбэу бжьыхьэхэм дей дауэдэхэр щащӏри, бжьыхьэхэм дей хъарзынэу мыӏэрысэри кхъужьри нэхъ пшхы хъуауэ, нэхъ пкъыщӏэту, ӏэфӏри къыщӏыхьауэ абы цӏыхуми яӏухуэрт, хьэкӏэкхъуэкӏэми бзуми яӏухуэрт. Адыгэм ауэдизкӏэ пхъэщхьэмыщхьэри ягури я псэри етауэ фӏыуэ ялъагъурт. Мэзым фӏыуэ ялъагъурт. Мэзыр ягъэкъабзэ фӏэкӏа сэбэп хъун жыг къраупщӏыкӏыу щытакъым. Ар делянкэ ящӏрэ иупщӏыкӏын хуейуэ закон къыдэкӏрэ иупщӏыкӏын хуейм щыӏэм амыхъуамэ, ауэдэхэм дей ӏейуэ кӏэлъыплъу мэзым кӏэлъыплъу зэрахьэу щытащ адыгэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм абы куэд къыщӏахырт. Абы жьауапӏи къуитт, абы ӏэщыр щышхэнуи тэмэмт. Мыӏэрысэ дэгъэкӏэныр ди адэм и закъуэкъым, къуажэм куэд дэсащ. Мор мыр жысӏэу и цӏэ исӏуэну иджысту ауэдэ дыдэу сэ къысхуэгубзыгъыжынкъым ахэр, ауэ Къардэнхэ я лӏыжь Ахьмэд жари абы дигъакӏэу щытащ. Ефэнды Хьэжмырзэ жари диӏащ лӏыжь хъарзынэхэр, абыи дигъакӏэу щытащ. Дыгъужь Безрыкъуэ жари диӏащ, абыи дигъакӏэу щытахэщ. Зэрыщӏэхэу, щхьэж зыдигъэкӏэныр ауэдизкӏэ тэмэму ягури я псэри етати, къуажапщэмкӏэ хъуу нэсыхункӏэ, адкӏэ къуэищым нэсыхункӏэ дэзыгъэкӏэнур къуажапщэмкӏэ хэхауэ езыхэр зэрыщӏэу, мыдкӏэ къуажэкум дэзыгъэкӏэнур Гъуеймэз жыхуэтӏэращ ар ди гупэм къитри, абы дэзыгъэкӏэнур ящӏэу, модкӏэ Къэзныкъуейкӏэ ехмэ, Къэзныкъуейкӏэ дэзыгъэкӏэнур ящӏэу, ауэдэу угуэшауэ дагъакӏэу щытащ мэзым. Иджыпстуи щыӏэу къыщӏэкӏынущ ахэр, сэ куэд щӏауэ мэзым сыщыхьэжакъым, ауэ иужькӏэ къэхъуахэми ар ялъагъуурэ пхъэщхьэмыщхьэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, ар куэдри мыхъуӏым, мэкӏуэдыж, е ираупщӏыкӏ, е гуащӏыкӏ, е сэ сщӏэрэ зыгуэрхэурэ хъуурэ зыкъомхэри къэнаӏым, ауэ Бицӏухэ ейуэ Шурэ жари диӏащ дэ щӏалэ хъарзынэ, абыикӏ мыгъуэду ящӏу щытащ, жери и адэ мэзым дидзу щытауэ къыщӏэкӏынт абыи, абыи дигъэкӏауэ жыг щыӏэхэу жаӏэ мэзым. Мис апхуэдэурэ зэрыщӏэурэ яхьурэ дагъакӏэу щытащ. Дыгъужьыкъуей и ӏэхэлъахэр псори мэзщ. Зыгуэр ущылъыхъуэн жыхуэпӏэр куэду гугъущ. Ауэ Мухьэмэдин зи гугъу ищӏа жыг дэгъэкӏахэр къэдгъуэтыжыным иужь дихьащ. Абыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу тхуэхъуащ Аушыджэр щыщ ди ныбжьэгъу щӏалэ Кумыщ Асчэр. Асчэр и сабийгъуэр здэкӏуар мэзрати, зэран имыӏэу ицӏыхут. Мэзым щӏэтауэ и пӏалъэр ищӏу къуажэдэс гуэрхэри упщӏэжэгъу къэтщӏат. Абы ищӏыӏуж квадрокоптер жыхуаӏэм хуэдэ дгъэлъэтэну къыздэтщтэри Дыгъужьыкъуей деж щыӏэ мэз ӏэрыгъэкӏым дыкӏуащ. Ӏуэхум и кӏэращи, дыпщӏэншэрыкӏуэтэкъым. Жыг куэд къэдгъуэтыжащ. Кхъужьей зыбжанэм я щӏылъэныкъуэм чурей жыхуаӏэ кхъужь лъэпкъым хуэдэ къыпыкӏэт, адрей щӏылъэныкъуэм мэз кхъужь цӏыкӏут къыпыкӏэр. Гъэщӏэгъуэнт апхуэдэ жыг мэзым щыплъагъуну. Етӏуанэ кӏуэгъуэм кхъужьей тӏощӏырыпщӏ хуэдиз зэпэгъунэгъуу дэгъэкӏауэ дыӏууащ. Изыныкъуэхэм я дэгъэкӏапӏэхэр хэгъуэщэжат, изыныкъуэхэми плъагъут. Жыг къэдгъуэтауэ хъуам чурейт къыпыкӏэр. Щӏым къыпыхуауэ щылъ кхъужьхэм деплъати, хьэпӏацӏэуафэу зы хэттэкъым. Иджыпсту яфӏэхьэлэмэту ящэ сыт хуэдэ кхъужьым нэхъри нэхъ ӏэфӏт. Псом нэхърэ нэхъ гуапэращи, къэдгъуэта кхъужьейхэр дэзыгъэкӏам и цӏэр тхузэхэгъэкӏащ. Дыгъужьыкъуей щыпсэу, зи ныбжьыр илъэс пщӏейм фӏэкӏа Ефэнды Лолэ къызэрыджиӏамкӏэ, дыздэщыӏа лъэныкъуэмкӏэ щӏэч щымыӏэу гъатхэкӏэрэ жыг дидзу мэзым щӏэтар Бицу Александрщ. Абы и цӏэр жыг дэзыгъакӏыу жылэм дэсахэр къыщрибжэкӏым къриӏуащ Жылокъуэ Мухьэмэдини. Мэзым дыщӏэтыху гу лъыттащ кхъужь цӏыкӏу къызыпыкӏэ жыгыжьхэр я хъуреягъкӏэ кӏы жыгхэм нэхърэ фӏыуэ зэрынэхъыжьым. Ар гъэщӏэгъуэн тщыхъущ аби, ефэнды Лолэ деупщӏащ, лӏо апхуэдэу щӏэхъур жытӏэри. Арати, Лолэ мыр жиӏащ. А ӏэрыгъэкӏ мэзыр зэрыт щӏыпӏэр дгъэкъабзэу жыг дгъэтӏысыну унафэ къыщытхуащӏым мэз кхъужьейхэр, мейхэр тхуиудакъым, тфӏэемыкӏу хъури. Арати, ахэм я хъуреягъыр дгъэкъабзэри, жыгыщӏэ цӏыкӏухэр къетсэкӏауэ щытащ. Ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, ахэр Бжэмдыкъуажэ щыщхэт, Бланауэхэ ящыщхэт. Езы ди адэшхуэми жиӏэжу щытащ, абы и адэм къызэрыжиӏэжу щытар. Япэм кхъужь мыӏэрысэ къудамэхэр яхьурэ мэзым, мис мы Брамты мэзым яхьурэ мейхэм, кхъужьейхэм дагъэкӏыу щытащ. Япэрауэ, къуажэм бий къытеуэ хъумэ, Жылэр мэзым щӏыхьэжын хуей хъумэ, абдеж мыӏэрысэ кхъужь яшхын ягъуэтын хуэдэу, япэрауэ щащӏу щыта. Нтӏанэ, е я жыг хадэр зэтракъутэмэ, ягъэсмэ, иужькӏэ жыг щыхасэжым, мис абы дагъэкӏэжыну, абы и мыӏэрысэ сорт, кхъужь сортхэр абы кърахыжу аргуэру зэрыдагъэкӏэнум хуэдэу, мис ауэдэу хъума хъут ахэри. Мис а хъыбархэр зэхэсхыжащ. Нтӏанэ нэмыцэхэр Брамтэр щаубыдауэ щытам, зыкъоми мы мэзым хыхьауэ щытащ нэмыцэхэм. Оккупацие зэманым нэмыцэхэм зыкърамыгъэубыдын щхьа. Абы щыгъуи ирихьэлӏэжахэщ зыкъом мыӏэрыси кхъужьи а къыпыкӏахэм щыщ абы ирипсэуахэщ. Мэзым жыг щыдэгъэкӏэныр адыгэ къуажэу хъуам хабзэу зэрыщыӏам шэч къытетхьэркъым. А хабзэр Абзуан хьэблэ зэрыдэлъам Бабыгуей Мусаи щыхьэт техъуащ. Езы Мусаи мэзым кхъужьышэ щыкӏуа лъэхъэнэ къыхуихуащ. Абы къыщынэмыщӏауэ, мэзым кӏуэурэ жыг дидзу къуажэм дэса зы нэхъыжьыфӏым и цӏэ къыджаӏащ. Ар къыджезыӏар Щэрмэт Мухьэмэдщ. Щэрмэтхэр лӏэужькӏэрэ хадэгъэкӏыныр я ӏэщӏагъэщ. Щыгъуазэ дызэращӏамкӏэ, мэзым жыг щыдигъакӏыу Къулъкъужын Ипщэм дэсащ Щэрмэт Хьэзиз. Мыдрейуэ Абзуан хьэблэм пхъэ гъэсын къыздыщӏашыу щыта а Псымакъуэкӏэ щыӏэ мэзхэри къыхэгъэщыпхъэщ. Мухьэмэд ещӏэж абыкӏэ куэдрэ жыг дэгъэкӏа мэзым щӏэту илъэгъуауэ. Абы и щӏыӏуж дыщӏэупщӏэкӏэрэ къэтщӏащ жыг дэгъэкӏа Жанхъуэтхьэблэр ипэкӏэ зэрысу щыта хапӏэжьымкӏи, Анзорейр здэщыса ӏэхэлъахэхэмкӏи, Къуэшырыкъуей джабэхэмкӏи щыӏэу щытауэ. Ноби ахэр къыпхуэгъуэтыжыныр хэлъщ, ауэ а ӏуэхум къаруушхуэ хэлъхьэн хуейщ. Адыгэм и хадащӏэ культурэр кууэ зыгуэрщ. Абы утепсэлъыхьыныр, ар бджыныр гуапэщ, ди япэ ищахэм я псапэщ, ди къэкӏуэнум хуэщхьэпэщ. Мы нэтынымкӏэ гъунэ итлъауэ аращ, ди япэкӏи къыпытщэну фыкъыдогъэгугъэ. Аращи, абдежым фӏэхъус фыдохыж, узыншэу фыщыт.